Fiaofa gbale tawi etonlia. Maofa madecho Yuda. Le Yehowa pe nyanula. Maofa madecho Yuda va Bethel. Esi Yeroboam no chitre devo samle kwila gbo. Be ya dojijo vevi. Edoli devo samle kwila ngu. Le Yehowa pe nyanu be. Oh, for samle kwi. Ale Yehowa gble si. Wajivi muchu ade. Si wa yobe yusi ala na David pape. Jiwe nunola si o savole nu kefe o. E o le vosan fifia le afisiala a savodo. E wa toju amefu ha de jiu. Gbemagbekela ma fa mela na jesibe. Esi anye jesisi Yehowa glodi. Vosamle kwila amareve. E jofisi le ejila akakade anyiba. Esi fia Yeroboam senyasi. Maofa mela glodil. De bete vosamle kwila nguti. Pleglila. Edwe fasida cho vosamle kwila gbo. Eyo globe. Mile. Gake asisi odode ama agbola. Jetide ngu. Ale magaton arriva de kwingu. Hekpede si angutila. Vosamle kwila mare vesia. E afisi no ejila. Dudude anigba. To jesisi maofa mela. Na to Yehowa pe nyaji. Tete fiala glona maofa mela be. De kukude tanye le Yehowa. U maola gbo. E na to gberade tanye be. Nyasi na dodo. Ale maofa mela de kukuna Yehowa de eta. E fiala pasi dodo. Gano abe chaene. Fiala glona maofa mela be. Plondomia yi nyafeme. Nena dinane adu. E mananu nanao. Ke maofa mela dong na fiala be. Ne acho wo kesno nuo fafa. Nam gon hala. Nyema yikpli lo. Alo adu abolo. Alo anochi la fimao. Ela bena Yehowa penya desena mbe. Megadu abolo. Alo anochi. Alo atrogboto mosiji neto ilajio. Ale utomo bubujo. E megato mosi uto ibete lao. Eva emebe. Nyagbodi la chichi ade no betel. Via o yegbo. E oglonu si maofa me. Si cho betel lawo. Plenya si uglona fiala ne. Nyagbodi la chichi la biabe. Moka utojo. Via o fiamolae. Eglona via obe. Necho. Mi black pana nye stejinam. Esi o black pana tejiala. Eti maofa mela yome. E oti onu anyi de logoti adete. No jijom. Nyagbodi la chichi la biebe. Wenye maofa me. Si cho Yuda va. Edong be enye. Nyagbodi la chichi la glonebe. Ekema va mi nyafeme. Nadunu. Maofa mela globe. Nyema tenwa atro yikli wu. Eye nyema tenwa adu abolo. Alo anochi kli wu la fisia wu. Yehowa pe nyaglona mbe. Mekpomo adu abolo. Alo anochi la fima. Alo atro gboto mosiji neto la wu. Ke nyaglodi la chichi la globe. Nyaglodi la enye hame nye abe wuke ene. Ma o dola de glonya de nam cho Yehowa gbo. Elebe makplo ayi nyafeme. E manan dudu plechiu. Kede ko nyaglodi la chichi la ble. Ale wi nyaglodi la chichi la papeme. Dunu eye onochi. Esi ononu dumla. Yehowa furuna nyaglodi la chichi la. Edo uli glona maufe ame. Si cho Yuda la be. Yehowa glenye. Echi si trede nyasi. Yehowa glolangu. E me wosesi Yehowa. Uma ola dena ola jiu. Etrogbo. Du abolo. E ne nochi la fisi Yehowa. Desena obe. Megadunu. Na nochi leo. E ata oma di okukua. Defofo fe yodomo. Esi maofa mela dunu. Nunu vola. Nyaglodi la chichila. Amesi na otrogbo la. Black pana fete jine. Esi maofa mela jemo inala. Jatade dogui hewi. Efe kukua mlo mwaji. Tejila.
kple dzata la nɔ tsitre ɖe egbɔ. Emetsola aɖewo kpɔ Mawu ƒe ame la ƒe kukua le mɔa dzi kple dzata si nɔ tsitre ɖe egbɔ, eye woyi ɖagblɔ nya la le du si me nyagblɔɖila tsitsi la nɔ. Esi nyagblɔɖila tsitsi la se nya si dzɔ la, edo ɣli be Mawu ƒe ame si mewɔ Yehowa ƒe se dzi o lae. Yehowa wɔ nya si wògblɔ la dzi, eye wòna dzata la wui. Ena viawo bla akpa na eƒe tedzi. Ekpɔ Mawu ƒe ame la ƒe kukua le mɔ dzi, eye dzata la kple tedzi la nɔ tsitre ɖe egbɔ. Dzata la meɖu ame kuku la o, eye melé tedzi la hã o. Ale nyagblɔɖila la tsɔ ame kuku la ɖe tedzi dzi va dua me be yeafee, eye yeaɖii. Eɖii ɖe eya ŋutɔ ƒe yɔdo me, eye wòfae vevie be, “Ao, nɔvinye!” Egblɔ na viawo emegbe be, “Ne meku la, miɖim ɖe yɔdo si me woɖi Mawu ƒe ame la ɖo. Mitsɔ nye ƒuwo mlɔ eƒe ƒuwo xa, elabena Yehowa gblɔ nɛ be, wòaƒo nu atsi tsitre ɖe vɔsamlekpui si le Betel la ŋu, eye fiƒode si wòda ɖe nuxeƒe siwo le Samaria dzi la aɖi wo ŋu.” Togbɔ be Mawu ƒe ame la xlɔ̃ nu Yeroboam hã la, Yeroboam meɖe asi le eƒe mɔ vɔ̃wo ŋu o, ke boŋ egatsɔ ame geɖe siwo metso Levi ƒe ƒome me o la ɖo nunɔlawoe be woasa vɔ na legbawo le nuxeƒe siwo le toawo dzi. Ame sia ame si lɔ̃ ko la ate ŋu azu nunɔla. Esia nye nu vɔ̃ vɔ̃ɖi aɖe. Ena Yeroboam ƒe fiaɖuƒe la gbã, eye wòhe ku vɛ na eƒe ƒometɔwo katã.